Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх иртнӗ ҫулсенче синтетика хутӑшӗсен тата психотроплӑ япаласен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗ ӳсни паллӑ. Ҫакӑ паянхи кунӑн ҫивӗч ыйтӑвӗсенчен пӗри шутланать. Хӑрушӑ пулӑм хуласенче кӑна мар, ялсенче те сарӑлать. Наркотик тутине астивнӗ ҫамрӑксен йышӗ пысӑкланса пырать. Хӑшӗсем ҫак наркӑмӑша сутса пысӑк услам тӑваҫҫӗ, ҫынсен сывлӑхне сиен кӳреҫҫӗ. Раҫҫейӗн шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев пӗлтернӗ тӑрӑх, шурӑ вилӗмӗн ҫӗнӗ тӗсӗсем тухсах тӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, юлашки ҫулталӑк ҫурри ҫӗршыври ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май халиччен паллӑ пулман 62 тӗслӗ наркотик тупнӑ. Ҫӗнӗ йышши наркӑмӑшсене ҫийӗнчех тӗпчесе палӑртас тесен ятарлӑ лаборатори тӗрӗслевӗсем ирттермелле. Шӑпах ҫакӑн пек оборудованисем кирлине сӳтсе яврӗҫ те черетлӗ тӗлпулура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.